Vaqıt şerifleriñiz epiñizge hayırlı olsun! Añlağanıñız kibi, bu canlı ses. Bir qaç daqqadan soñ bizim istidatlı oyuncılarımız bu sanağa çıqıp, kendi qabiliyetini jüri azalarına ve seyircilerge taqdim etecekler. Añlağanıñız kibi, azırlığımız endi soñuna yete ve biz tezden balaçıqlarnı bu sanada körecekmiz. Demek, biz başlaymız! Yarışımızğa Qırımnıñ çeşit köy ve şeerlerinden iştirakçiler keldi. Selâm aleyküm! Seniñ adıñ ne? Aleyküm selâm, menim adım Gülsüm. Gülsüm, qayerde yaşaysıñ? Sudaqta. Sudaqtan keldiñ bizge. Soñ Sudaqta ava nasıl? Pek güzel. Deñizde, deñizge bu yaz qatnandıñmı ya da çalıştıñ? Bir kere qatnadım, çalıştım. Bütün yaz demek çalıştıñ, e? Neler yaptıñ? Liniyada turğanım. Aha, demek satıcı olıp çalıştıñ, e? Soñ adamlar çoq edimi bu yaz? Bu yaz pek çoq adam oldı. Maşallah, demek Sudaqta sezon güzel oldı, e? Ya bizim jüri azalarımızğa nasıl oyun azırladıñ? Nazik oyunı. Nazik oyunı. Biz seniñ çıqışıñnı sabırsızlıqnen bekleymiz, saña muvafaqiyetler tileyim. Ber beş ve çap sanağa, buyur! Selâm aleyküm, menim adım Gülsum. Men Sudaqtan keldim. Bugün Nazik oyunı oynaycam. Gülsum, Aleyküm selâm. Ayt, qızım, sen oynamağa sevesiñ? Ebet, pek sevem. Sağ ol. Buyur. Bizim ilk iştirakçimiz sanada, yanımda ise onıñ dostu. Adıñız ne? Maftuna. Maftuna. Gülsüm aslında çoqtan oynayım? Ya, altı. Altı yıl. Altı yıl endi oynay. Ya. Siz de onen beraber oynaysızm? Nu, üç yıl oynay edim, soñ bıraqtım. Sağ ol, Gülsüm. Qolçıqlarıñ pek nazik edi, dalğa kibi işlettiñ, maşalla. Qıyafetiñ pek dülber. Sağ ol, maşalla. Gülsüm, şimdi muzıkanı diñleycesiñ ve bu muzıkağa, diñlegen muzıkağa areketleriñ toplacasıñ ve bizge körsetecesiñ. Yahşı, qızım? Diñle. Diñle. Başla. Ve. Maşallah, Gülsum, maşallah. Sağ ol. Nevbetteki bizim iştirakçimiz, Tesele oyun ansambliniñ solisti. Tanış et özüñni, seniñ adıñ ne? Menim adım Lütfiye. Soyadım Taşmirzayeva. Lütfiye, sen qaç yaşındasıñ? On dört yaşından. Böyle dülber anteriñ bar, aq. quş kibi böyle bir nazik qız. Men seniñ çıqışıñnı pek bekleyim. Eyecanlanma, er şey güzel olacaq. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Seniñ adıñ ne? Menim adım Lütfiye, soyadım Taşmirzaeva, 14 yaşından. Men Aqmeçitte yaşayım. Qaysı ansamblde oynaysıñ? Ansambl Teselli. Maşallah. Ne bugün bizge körsetecesiñ? Ne oynaycasıñ bugün? Nazoya. Çeşme başından. Buyur. Sağ oluñız. Nevbetteki iştirakçimiz öz güzel oyunını taqdim etmege azır. Bizim yanımızda ise onıñ. Bitası. Bitası. Kimge oşadı torunıñız? Anasına. Sizge oşamayım? İstidatlı. İstidatlı bek. Lütfiye, maşalla, sen pek güzelsiñ, seniñ kıyafetiñ pek güzel, seniñ tübesiñ pek güzel, amma azçıq belini tutmağa kerek, seniñ beliñ azçıq kele ögge. Añladıñ? Zarema hanım, şunçik o Lütfiye körseter, artı sıralı areketin tögerek yapıp, belini tutıp körsetecek. Ve bir, eki, üç, bir, eki, üç, bir, eki, üç, bir, eki, üç, bir, eki, üç. Maşallah. Sağ ol. Şunçik çalacaq muzıka, sen diñleycesiñ Ve areketlerin toplacasıñ. Yahşı, Lütfiye? Sağ ol, maşallah. Selâm aleyküm, seniñ adıñ ne? Aleyküm selâm, menim adım Refiqa Seytumerova. Refiqa, qayerde yaşaysıñ? Bağçasarayda. Milliy mektepke qatnaysıñmı? Yoq. Ya mına Bağçasaraydığa kelgende qayerge barmağa mümkün? Bağçasarayğa, Bağçasarayda mümkün barmağa bizim Hanskiy dvoretske. Hansarayğa. Hansarayğa. Mümkün barmağa, baqmağa pek dülber yerlerni. Anda pek dülber ve kelgende sen özüni. Raat duyasıñ. Ebet. Mence, er bir insan Bağçasarayğa kelse, onıñ göñlü hoş ola. Men saña muvafaqiyetler tileyim ve seniñ çıqışıñnı seyir etmege isteyim. Buyur, sanağa. Selâm aleykum, menim adım Refiha Seytumerova. Men keldim sizge Bağçasaraydan. Bugün oynacam sizge nazik oyunı. Maşşala, pek güzel oynadıñ. Ocanen çalışqanda körünip tura. Anteriñ de pek dülber, özüñ de pek dülbersiñ. Sağ ol. Refiha, episi areketleriñ yürekten yaptıñ. Sağ ol sağa. Sağ ol. Maşallah, Refiha, men ayttım, episi areketlerin yürekten yapasıñ, ana, doğru ayttım. Sağ ol sağa. Selâm aleykum, tanış et özüñni. Aleykum selâm, menim adım Elviza. Elviza, qayerden bizge keldiñ? Qarasuvbazardan. Qarasuvbazardan nasıl mektepte oquysıñ? Dörtünci milliy mektepke, mektepte oquyım. Ya seniñ sevimli feniñ barmı? Ebet. Nasıl? Ana tili. Maşallah, demek ana tilimizni temelinden bilesiñ, öylemi? E. Ya kelecekte kim olacañ, zenaatnı seçtiñ endi? Ebet, seçtim. Men kelecekte horeograf olmaq isteyim. Maşallah, menimce, Canlı ses yarışı seniñ arzuñnı kerçekleştirmege böyle bir yardımcı olur. Seni sanamızğa davet etemiz, buyur! Selâm aleyküm. Seniñ adıñ ne? Menim adım Elviza. Maşallah. Elviza, qaç yaşındasıñ sen? 14 yaşındam. Qaydan keldiñ bizge? Qarasuvbazardan. Qaç yıl oynaysıñ endi? Sekiz yıl olacaq. Maşallah. Ne körsetecesiñ bugün bizge? Nazik oyunı. Buyur. Elviziçka, sağ ol, qızım. Pek dülber oynadıñ. Amma Ağrava haytarma mümkünmi muzıkanı? Bunıñ adı Ağravanı atadan Ağrava haytarması. Elviza, sen şu muzıkanı diñle. Sağ ol, Elviziçka. Pek dülber, maşallah sağa. Daa bir Parmaçıqlarını topla, yahşı, parmaçıqlarını bile topla, nazik olacaq. Selâm aleyküm, seniñ adıñ ne? Menim adım Enver. Enver, qayerde yaşaysıñ? Trudovoy köyünde. Nasıl mektepke qatnaysıñ, qaçıncı sınıfta oquysıñ, tanış et özüñni. Men Trudovoy mektebinde qatnayım. Qaçıncı sınıfqa? Yedincide. Yedinci sınıfta oquysıñ, demek. Ya mektepte sevimli dersiñ barmı? Nasıl dersni eñ çoq sevesiñ? O rus tilinde. Rus tilini? Eee. Ya qorantañızda? Yahşı bilem. Ya qorantañızda nasıl tilde laf etesiñiz? Qırımtatarca. Maşallah, demek, qanun, evge kirgennen ana tilde laf etesiñiz. Öyle? Qartanañ qarbabañ öyle ayttı ya da anañ babañ? Anam babamdan i qartana qarbamdan. Maşallah, kerçekten de nümüneli bir qoranta. Men saña muvafaqiyetler tileyim ve sanağa seni davet etem. Buyur. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Qaydan keldiñ? Trudovoy köyünden. Menim adım Enver. Ansambl, nasıl ansamblde qatnaşasıñ? Reberiñ kim? Münir Ablayev ve Ayşe oca. Nasıl oyun körseteceñ bugün? Amal Aqraba. Buyur. Sağ olun. Böyle oyunğa istidatnı kim kördi balañızda birinci? Er kes kördi, anası da, men özüm aves yapa edim. Oğlum kiçkenelikten pek güzel oynay edi, toylarda da. Onıñ içün altı yaşında berdik oynamaya Teselli ansambline. Er vaqıt oynağanda bile men. Tesirlenem. Nasıl aytsam sizge, közüm yaşlana, çünki pek güzel oynay menim oğlum. Maşşalla. İmprovizatsiyanı bekleymiz. Sağ oluñız, sağ oluñız. Mümkün, men Envernen improvizatsiya oynaycam. Men pek begendim improvizatsiya. Eyecanlı daqqalar tamam şimdi bizim sanamızda. Bu davetnamelerniñ saibi kim olur eken? Jüri azalarımız, sizge söz beremiz, buyurıñız. Çoq sağ oluñız, balalar. Finalğa bugün keçti Refiha Seytumerova. Enver Memetov. Maşallah, balalar, men sizni hayırlayım, qalğanlarğa ise muvafaqiyetler tileyim ve eminim, kelecek yılı siz bizge mıtlaq kelersiñiz. Sağ oluñız. Yayın devamında alğan güzel teessuratlarımız bir afta devamında güzel keyfte bulunmağa yeter. Bizim jüri azalarımız öz işini bitirdi. Biz ise sizlernen kelecek aftağace sağlıqlaşmağa mecburmız. Selime hanım, bu sizge, yüzüñizde daima tebessüm olsun. Körüşkence! Körüşkence!